¿Ah, sí? Sí, sí, porque estaba hablando con ellos y digo, claro, tenemos un plan, mañana no sé qué, una materia, no sé qué, no sé cuántos. Me estás jodiendo, ya no quieres pagar la compra. ¿Ya no quieres que haga la compra, te dijo? Ya no quieres pagar la compra. Es por culpa, una cosa que tiene que ser, me pilla y no sé qué, y estoy aquí, no está contento para que ya es como has tirado un poco, el último momento. Aparte que es una cosa que va a estar de repente la última hora, y tiene una política fiscal de información. Porque no sé qué, esto no puede ser, porque ya podía vender a alguien, oye, mierdas. Y luego no sale todo bien, no te dijo nada, no te dijo que bien juegas, ¿no? Ese no te lo dijo. Luego a una hora, perdón, no sé, para las 8:30 y yo a las 7 Sí. Y Madi y Oscar, ahí sentados, te digo. sí, Oscar me imagino que estaría flipando. Próxima estación. Bueno, Conde de entonces claro, ya al final dice, bueno, pues nada, pues ya mañana a las 9:05 Ah, sí, y que bien, he hablado con la Julia, mira, hay dos temas. Claro, como yo decía, y tú decías, a los no es que el vendedor no se va a hacer. Pero es que tú al final estás acostumbrado ya. Próxima estación. Pacífico. Correspondencia con línea 1. Hola, buenas tardes. ¿Cómo se nota que se han acabado las fiestas y que ya estamos todos aquí? Muchos ya me conocen, me llamo Belkis, tengo 33 años. Y por desgracia ya llevo más de un año luchando contra un linfoma en la tiroides y contra la peor experiencia de mi vida. No he tenido la suerte que ha tenido otra gente, como me decía una chica en el otro vagón, que la Asociación Española contra el Cáncer la ayudó económicamente. A mí me han dicho que sin un padrón en la Comunidad Autónoma de Madrid no hay nada que hacer. Ni por la Asociación Española contra el Cáncer, ni por servicios sociales, ni por nada de nada de nada. No corría. Tengo una plaza en un albergue. Para el tratamiento que me dan el 12 de octubre, en Castilla-La Mancha no lo hay, todavía es un poquito precario, pero la sanidad se refiere por desgracia. Una reducción de plantilla en mi empresa. De casi 400 que éramos en todos los negocios de hostelería de Madrid Río,
Apenas quedaron 70, 73 para ser exactos al cerrar el Latinoamérica. A raíz de ocurrir esto no pude seguir afrontando las cuotas, ya que se me desafió de mi peso. Pues está en la acción en pago. Afortunadamente no me ha quedado otro, no me queda nada. El único consuelo real que puedo tener es que mi pequeña está con mi madre y no nos centran menores, aunque esté lejos de mí. 2 meses después de esta pesadilla fue cuando me detectaron el linfoma, que es por lo que no me pertenece la incapacidad temporal. Algo que no voy a entender en la vida, porque la cotización de alguien no vale si están más tan paro. Es cuando más falta tantas ayudas para que te has cotizado. Pero sin más supongo que estás en España. Toda la ayuda que tenía en este tiempo ha sido la de ustedes y sus semejantes, un millón de gracias. Así que valga la redundancia decirles que toda ayuda ya es algo de comer, una moneda, una manta, todo se agradece y mi amor. Espero no atormentarles demasiado con mi música, porque encima 3 días antes de Nochebuena me robaron, me dejan con los puestos y me pongo una flauta que es de juguete y suena horroroso. Que tengan muy buena tarde y más bonita vida. Muchas gracias por